Omo ha mang se ha. Omo ha saka o se borok. Digi khairo hwnkhe bahai khe wngna ba nala. Yang jotono. Haino saka saka dalai ri rwkha. Bas paikha. Kagwi tongmaikha na? Khacha khaibiya kho kam khai. Kagwi tongmaikha. Sabrum do o lama twi rok lai sulai noro. O lama simi no na? O lama yang khai, yang me duri simi bwswk jora tei thango kam khaimani. Gansa kopra khui no lama khlaimani. Singlwng twi nya, o lama khe gamsa kapra khuyo, singlwng jora thanai o lama khlai thama khe na. Hwnkhe singlwng jora sosoi khe lama boi thamani taisa selam thangmani. Sogwi khongkha oro kwchar kha kagwi se tongkha. Kanse paya kho. Nadur mung khe tamo kha? Hambai, hambai dadu. Ano phailai noro? O, office ni se. Office ni phaimani. Bo para ni wngkha? Oro ni no chwng sipai ni. Hwnkhe obo to tabuk norok bwskang lama ni simi him phaimani. Bo bahai rok o lama tabuk je kas khai tongmani. Lama hamya. Lama hamya. Tabuk lama hamya no taisa kaham khaina bagwi repairing choli tongmani. Obo rok khe bwtwi rok khe khaijak nuk tabuk. Obo tamo thupa thupa rok si rijak, omo bwtwi khe lama hamnani thupa thupa rok khlaiye. Hwnkhe omo, kai omo hai khe kunu lama wngo haida. Hwnkhe norok ni ang khe chajakya, mwtwi khe rijak rwmani lama rok. Rikhe bo kaham khai rimani hamta. Kaham khai rima. Diba? Hwnkhe norok tabuk tam nai kaham khe rithu hwno bo hai rok khe. Kaham khai tebo naithok khai rikha hwnkhe him tongnai, thang tongnai, gari rok kaham khe chalok. Mane kuno osubida rok. Kuno kuno jaga khe kagwi rok se tongmai khe, kam se paya kho. Omo kuno riwo, kuno lama swnamo bo, kuno lama rok rijago. Obo hai khe kuno lama rok to rima rok kuno jaga nukya kho, borok jabo kwkak kwkagwi simi se kisa misa haino thewi rw. Abo hai khe kuno lama thejago, hai khe kuno lama wngo. O lama tei simi no jotono, o, dugar jotono wi gari bo je gura kuno rok bo gari jotono gura bo. Choli tongo tei o thanglai su phailai su joto. Yang tei baksa chini sipai ni simi yang singleng gamsa kwpra. Prai no borok rok yang tei gari rok choli o ta phaio thango auto rok. Joto gari si nini mal gari rok bo yak twi rok thango it hindi haching chai hindi joto gari rok hindi. Mo main road hai se wng tong su sini obo. Omo se lama kaham khe Obo se lama hamya. Lama kaham khe swnamya. Hwnkhe nwng naidi, norok no naidi, obo bwtwi omo tamo khe swnam ka naidi ba ang bo hamjakya ma khe rimani. Chajakliya ang bo. Nini mung khe? Ani mung khe Biswalosmi Debbarma. Sipai para no na? Sipai para ni. Hambai. O lama to repairing choli tongo, ba agi no CC road choli tongo. CC road no taisa repairing khai khe khai, repairing khai o, nong o repairing khaimani para paikha ba bo bahai rok choli tong. Bo condition no nukjak tong. Puila no sanja jorani chebai yapharo chini media takhuk no. Hwnkhe haino hai chini o Sipai para amchaio tai waisa nukjakna kwlai phio. Thangnai ek din swkang to chwng oro ONGC ni twibo kasulainai kasalaijak, taisa haino hai parani je lama tabuk repairing hwnwi je CC road ni repairing choli tongmani oboni twino haino hai ma phai phio ka. Samung to actually borok khwlainai pai thangkha. Saltham jora twi o samung maintenance ni samung khwlainai pai thangkha. Ka paimani yagulo tabuk tamo nukjagwi tong. Obono no kisa borok rokni bwskango tubuna bagwi ma phaikha. Tamo hinkhe norok nai manani ko tabuk bwskango chini oro je concrete kisa abo kokjak, kukjak, matro 3 din ni pore je tabuk him gari motamuti lai sudrop siko. Obo se tabuk suk jora twi hati barsa se laya kho hwnkha ka obo lama ni obostha obo hai hwnkha hwnkhe. Mo bwtwi maintenance ni samung cholikha. Hwnkhe tabuk obono ang obono khe saimano muchungo norokni bisingtwi je chini tabuk block ni engineer hwnwi nai je Ponchom hwnwi khoroksa engineer tongo, bini under o no samung naikoljak, bini naikol phang bai no samung khlaijago hwnkha hwnkhe. Obo Sipai para ni lama, CC road tongmani, tabuk maintenance phaikha. Khe maintenance khe sudu je thukjak jaga o simi kholobwi rwnani samung da na all over je lama hamya wng tongmani no swnamwi twlangnai? Lama to pura puri no hamya. Kuno kuno jaga o road nukjagwi tongo. A road no simi thukulubwi rwna diba? Mil khe twlangnani ta at least tai bosor khanek da kaham khe teisa tongwi mano maintenance samung no obo. Tei kisa jora twi da, tai bisa ba der bosor jora twi da o maintenance ni bising twi bo choliwi tongwi mano kaham khe. Oboni bagwi se maintenance ni samung rw khe. O engineer ni tamo obodan tong, obodan tong o samung je 3 din ekta aswk lama kolokma chini highway road ni simi hwnkhe obo chini Sipai para school thangwi tongo mojomo lama kolokma. 3 din o Maintenance samung bahai khe pai thangkha obo. Kata oboni bising teibo ayang ukulugo school kamani lama hacham tolao nukjak.